Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah suboh nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe bak malam beungoh nyang berbahagia nyoe, nyang na watée, nyang na keuseumpatan, mari tapiôh siat untuk talanjutkan menyangkut dengan masalah kelebihan nyang bawa bulan suci Ramadan. Kelebihan bulan Ramadan nyoe sama-sama tateupeue lé geutanyoe nyang bahwa cukup le kelebihan jih. Maka dalam hal demikian, apa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila jaga salah satu daripada kamu daripada tidurnya salah satu dalam bulan Ramadan, wa taharraka, dan tagrak lé geutanyoe bak teumpat éh geutanyoe, dan tabalek lé geutanyoe daripada wie uneuen, nyan kemudian berkata oleh malaikat, "Geubri beureukat akan kamu nyang bahwa oleh Allah, dan geubri rahmat akan kamu oleh Allah." Dalam bulan Ramadan, taéh lé geutanyoe. Tawoe lheueh seuleusai suboh, adakala lheueh seuleusai seumayang leuhô, gohlom leuhô taéh dalam keuadaan berpuasa, tabalek keunoe, tabalek keudeh, nyan lé geutanyoe nyang bahwa hinan malaikat geupeugah geubri beureukat akan gata oleh Allah dan geubri rahmat akan gata oleh Allah. Nyan tayak sumbahyang kelebihan yad'u lahu, dimeudoa oleh tika bak taéh. Taéh poh 10 lé geutanyoe, poh 12 tabeudôh untuk tayak seumayang leuhô. Taéh lheueh leuhô tabeudôh untuk seumayang asa. Tabeudôh bak éh tika dimeudoa keupada geutanyoe. Peue kheun oleh tika teuseubut, "Allahumma a'tihi firasyan marfu'a." Ya Allah, neubri keupada siman teuseubut nyang buat tika nyang geuangkat nyang marfu'ah. Uroe nyoe ateueh lôn diéh, di Yaumal Qiyamah beuneubri teumpat éh nyang leubeh gét. Wa idza labasa, dan apabila dipakai ianya siman teuseubut akan pakaian, cok bajée tasôk lé geutanyoe. Bajée jimeudoa lé bajée nyan keu geutanyoe. Peue dikheun lé bajée? Allah yaqulu, "Allahumma a'tihi min hulalil jannah." Ya Allah, jinoe lôn ka dipakai lé ureuëng beudôh, ureuëng puasa untuk dijak seumbahyang. Nyoe neupeupakaian jih singoh nyang bawa daripada pakaian syeuruga. Uroe nyoe lôn geusôk singoh di Yaumal Qiyamah, nyang bahwa neupeusôk keupada ureuëng nyoe nyang sôk lôn uroe nyoe pakaian daripada syeuruga. Nyan ban dalam bulan Ramadan pahala meulipat ganda geujok keupada umat Nabi Muhammad nyang meulaksanakan ibadah puasa. Keumudian lé geutanyoe ban tatreun dari rumoh, lheueh tapakai bajée, tapakai seulaweuet, wa idza labasa na'laihi yad'u lahu na'lahu. Dan apabila dipakai oleh siman teuseubut akan dua seulop, tacok seulop tasôk lé geutanyoe. Dimeudoa baginya siman oleh seulop, oleh dua seulop jih. Peue jikheun? Taqulani, berkata oleh dua boh seulop, "Allahumma sabbit qadamaihi ala siratil." Ya Allah, uroe nyoe lôn ka jisôk, jih dipuasa isôk lôn untuk ijak seumbahyang. Jikheun lé seulop, "Ya Allah, neupeuteutap dua boh teumét jih ateueh titi siratal mustaqim." Singoh lheueh geupareksa amal lé geutanyoe untuk jak keudeh dalam syeuruga, meulalu titi siratal mustaqim. Dimeudoa lé seulop karena keubanyakan jak ateueh titi siratal mustaqim. Sama-sama tadeungoe lé geutanyoe gurée-gurée sampaikan, dubna halôh lagée ôk siôn geuplah tujoh meunan halôh titi siratal mustaqim. Watée nyan keubanyakan teugeulincir rhot nyang bahwa dalam nuraka. Tapi uroe nyoe deungon tapuasa lé geutanyoe, bak tabeudôh tasôk seulop lé geutanyoe, jimeudoa lé seulop, "Ya Allah, neupeuteutap dua boh teumét ureuëng sôk lôn uroe nyoe ateueh titi siratal mustaqim." Nyan ban keulebihan-keulebihan dalam buleuen Ramadhan. Dan apabila lé geutanyoe tacok ié tameuwudhu, ban tajak bak kulah, tacok ié tameuwudhu lé geutanyoe, jimeudoa oleh ié teuseubut keupada ureuëng nyang cok ié untuk meuwudhu. Peue jikheun, "Allahumma a'tihi min abwabil jannah." Ya Allah, uroe nyoe icok lôn dimeuwudhu, singoh neubi keupada ureuëng nyoe daripada sigala nyang bahwa ié nyang na dalam syeuruga. Nyan ban ié jimeudoa keupada geutanyoe puasa lam buleuen Ramadhan. Keumudian, tacok ié nyang barô tacok kan jimeudoa. "Wa idza tawadda'a yad'u lahu al-ma'u." Tacok ié tarah muka, tacok ié tarah jaroe, taboh bak ulée, bak punyueng, bak aki, ka tameuwudhu lé geutanyoe. Sehingga peue jikheun lé ié nyan, jimeudoa lom. Yaqulu, beukata ianya ié nyang tameuwudhu, ié nyang tarah muka ngon ié nyan, ié nyang taboh bak ulée, ié nyang taboh bak jaroe. Dimeudoa lé ié keupada geutanyoe nyang meuwudhu, "Allahumma tahhirhu min dzunubi wal khataya." Ya Allah, neupeuamphon nyang, neupeusuci jih, ya Allah. Nyan dikheun lé ié neupeusuci siman teuseubut daripada dosa dan keusalahan. Na dosa neupeuamphon dosa jih, ka icok lôn dimeuwudhu, neupeuamphon dosa jih, keusalahan jih. Maka nyang keujeuet geuboh umpama nyang bahwa dalam saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuboh saboh umpama. Geutanyoe taseumbahyang siuroe simalam limong watée, geuboh umpama lagée miseue ureuëng na krueng bak binéh rumoh, bak binéh rumoh geuna krueng lé geuhnyan. Siuroe limong goe geumanoe dalam krueng nyan. Geutanyoe ék na tinggai kalang, han tinggai kalang, siuroe limong goe tamanoe han tinggai kalang. Meunan cit geuboh umpama bagi ureuëng nyang seumbahyang siuroe simalam limong watée, sehingga han tinggai dosa, geupeuamphon dosa uleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumbahyang limong salah satu untuk menghapuskan kesalahan, untuk menghapuskan nyang bahwa dosa nyang geutanyoe keureujakan. Dosa beungoh, lheueh suboh dosa-dosa leuhô teuma lheueh ka geupeuamphon dosa nyan. Sehingga antara leuhô keu asa lé geutanyoe dosa ka geupeuamphon deungon seumayang asa. Sehingga lé geutanyoe antara asa keu meugreb ka beudosa ka geupeuamphon deungon seumayang meugreb. Keumudian antara meugreb ngon isya ka geupeuamphon watée troh watée isya. Óh lheueh nyan treb watée taéh lé geutanyoe. Kareuna malam, ya, malam nyang bahwa geuyue éh. Malam meunyoe tameujaga lé geutanyoe kon keupeuntengan-keupeuntengan ilmu, nyan paleng kureueng huköm jih meukruh. Peue lom nyang ngon tameujaga nyan meuyakinkan nyang bahwa tinggai teumpat tuboh, huköm meujaga hareuem di jih. Gadoh lé geutanyoe kon keupeuntengan agama, bahkan ngon tapeubuet buet nyan meuyakinkan tinggai suboh nyan gohlom trok suboh jinoe kon ka dosa lé geutanyoe. Meukruh lheueh seumayang Isya geuyue éh, sehingga bak taéh nyan treb watée. Jiho suboh barô geutanyoe, treb watée kana taéh hana dosa, suboh dosa antara Isya geupeuamphon nyang meuatôh pada watée suboh. Nyan ban bagi geutanyoe nyang tacok ie tameuwudhu, ie nyan jimeudoa keupada geutanyoe. Wa idza qama ila shalah, dan apabila geutanyoe tadong untuk keupada seumbahyang, yad'u lahu al-baitu, dimeudoa keupada ureuëng tadong seumbahyang lé bait. Tadong di seumeujid, seumeujid meudoa keu geutanyoe. Tadong di rumoh, di rumoh dimeudoa lé rumoh keu geutanyoe. Tadong seumbahyang bak rangkang blang, rangkang blang jimeudoa keu geutanyoe. Nyang tadong seumbahyang bak teumpat nyan, lé teumpat nyan dimeudoa keu geutanyoe. Mapulom meunyoe u seumeujid lé geutanyoe tajak, bék gob ijak u seumeujid, geutanyoe nyang buat tameusom. Bék jieu lé ureuëng jak seumeujid, nyoe sangat-sangat untuk peurugoe droe keudroe di jih. Peue jimeudoa lé bait, "Allahumma wasi' qabrahu." Ya Allah, beuneupeuluwah kubu ureuëng seumbahyang uroe nyoe idong seumbahyang lam seumeujid, dimeudoa lé seumeujid beuneupeuluwah kubu. Taseumbahyang di rumoh, dimeudoa lé rumoh beuluwah kubu, dan dimeudoa lom beugeupeucahya kubu nyan. Kubu nyang teumpat nyan beugeupeucahya singoh, dan beugeuziyadah rahmat nyan siman. Nyan ban jimeudoa, tabeudôh lé geutanyoe taseumbahyang bak saboh teumpat dalam bulan suci Ramadhan, nyan bait nyan jimeudoa beuluwah kubu. Teumpat taseumbahyang nyan jimeulakée kubu geutanyoe beutrang, dan jimeulakée beugeutamah rahmat pada geutanyoe. Wa yanzurullah ta'ala ilaihi, dan geukalon uleh Allah Ta'ala keupada siman teuseubut nyang buat deungon rahmat. Geukalon uleh Allah keupada geutanyoe deungon kalon kasih sayang. Meunyoe Allah ka geukalon ngon kasih sayang, ék na ureuëng laén ék jihalang peue? Han ék. Maka tameudoa geutanyoe, bék geutanyoe geukalon uleh Allah deungon kalon azeueb. Tapi meunyoe geukalon deungon kalon rahmat, hana soe ék teugah. La mani'a lima mana'ta. Barang nyang geubi uleh Allah han ék teugah lé ureuëng laén. Barang nyang geutam lé Allah han ék jibi lé ureuëng laén. Maka lé geutanyoe nyang bahwa kalon Allah keupada geutanyoe deungon kalon rahmat. Summa yaqulu inda du'a, "Ya ibadi," tabeudôh tameudoa lé geutanyoe, lheueh seumayang tameudoa lé geutanyoe, hanjeuet tameudoa lé geutanyoe tameudoa seucara beurjamaah. Wa yaqulu inda du'a, "Ya ibadi," kheun Allah, "Hai hamba Lôn." Wa minka du'a, bak gata meudoa meulakée geuyue lé Allah. Peue aneuëk geutanyoe han tem puasa, aneuëk geutanyoe han jitem beuet, aneuëk geutanyoe nyang buai peugét buet galak, meudoa wa minka, wa minka du'a geupeugah uleh Allah. Wa minna ijabah. Bak gata meudoa, Lôn teurimong tugaih Lôn, gata meulakée. Wa minka soal, wa minna nawal. Bak gata meulakée, bak Lôn, Lôn peutroh peue nyang gata lakée. Nyang keujeuet beuleu tapeurgunakan dalam bulan Ramadhan, nyang bahwa lé tameudoa keupada Allah, tameulakée keupada Allah, Allah nyang teurimong doa. Tameulakée keupada Allah nyang peutroh peue nyang tameulakée lé geutanyoe. Keumudian, wa minkal istighfar, wa minna ghufran. Bak gata beuleu istighfar, astaghfirullah, beuleu watée uroe. Watée istighfar beuleu pada watée malam. Beuleu lé gata, Lôn nyang peuamphon dosa. Ya, nyang keujeuet dalam istighfar geutanyoe beurôh. Bék astau, asta, ghin nyang maté kon wée. Meunyoe ghain nyang maté daripada ghafara. Ghafara tamah alif sinta. Sama dengan ulôn tuntut amphon akan gata. Meunyoe takheun astau, nyan daripada phon wafara. Meunyoe wafara makna jih plueng, nyan harôh beutôi-beutôi lé nyoe, bék astau, bék woe maté, ghain. Meunyoe ghain asai jih ghafara, amphon, tamah alif sinta, ulôn tuntut amphon akan droeneuh, ya Allah. Meunyoe takheun maté wée astau daripada wafara, wafara plueng. Yakin keudeh, ulôn plueng daripada droeneuh, ya Allah. Meupané teuma. Nyang keujeuet, lé geutanyoe deungon na tieb beungoh hinoe na watée phon-phon doa. Boh samadiyah, boh baca Al-Quran, na geupeuphon deungon istighfar. Tadeungoe lé geutanyoe nyang geubaca lé gurée-gurée geutanyoe. Imumniyah, ghufah garo, amphon nyoe jih nyang geubaca. Tapeunyum lé geutanyoe, kiban kukheun ilôn. Peue astau, di gobnyan asta maté ghain. Meunyoe maté ghain, lôn lakée amphon makna. Meunyoe maté wée, ulôn plueng. Nyan meudak takheun meulhée krek, nyan meudak tabeuet Quran lagée bunoe, nyan sama-sama tapeurati lé. Ilôn pun lôn peurati. Geulôn peugah baroe beungoh. Nyan óh maté nun meurumpok ngon keuh kiban. Nyan baréh dua meurumpok ngon ba kiban. Nyan. Ka. Nyan ban nyang bahwa keulebihan-keulebihan di dalam bulan suci Ramadan. Maka insya Allah, lé geutanyoe bak saat nyoe di dalam bulan suci Ramadan, tausahakan lé geutanyoe kiban cara keulebihan-keulebihan nyang ka geuseudiakan uleh Allah dalam bulan Ramadan, beutateumé lé geutanyoe. Beutateumé lé geutanyoe keulebihan-keulebihan nyang ka lheueh geuseudiakan uleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan leubeh-leubeh lom lé geutanyoe bak malam talaksanakan taraweh. Taraweh salah saboh seumayang sunat nyang khusus dalam bulan Ramadan, hana watée laén di jih. Meunyoe meunan, keulebihan bulan Ramadan, keulebihan puasa lam bulan Ramadan, dan keulebihan taseumayang taraweh dalam bulan Ramadan. Nyoe ulôn tuan baca bacut sapat mantong keulebihan-keulebihan jih, supaya geutanyoe hak meutamah yakin geutanyoe. Kareuna ka tateuoh keulebihan, ka yakin geutanyoe. Nyoe malam phon nyang ka lheueh taseumayang taraweh lé geutanyoe, nyang bahwa yakhrujul mu'minu min dzambihi, ureuëng-ureuëng nyang seumayang taraweh malam phon, nyang bahwa seuolah-olah jih lagée lahé daripada mak jih. Nyan malam phon keulebihan. Nyan hadis Rasulullah. Bék tapeukabeh lé geutanyoe. Meunyoe tapeukabeh hadis Rasulullah, deungon na talaksanakan keuwajiban-keuwajiban nyang laén, dan na talaksanakan nyang bahwa bak malam peurtama seumayang taraweh, maka hadis Rasulullah menyatakan saban lagée ureuëng lahé daripada mak geutanyoe. Hana desya. Nyoe bék muphom jeuet tinggai seumayang. Jih sika keuwajiban-keuwajiban nyang geularang-geularang tatinggai mandum, talaksanakan lom nyang bahwa salat tarawih malam pertama. Nyoe geutanyoe lagée bayi bak lahé daripada mak, hana desya, geupeuampon desya lé Allah. Insya Allah ka lheueh talaksanakan lé geutanyoe. Dan talaksanakan pada malam nyang keudua, geupeuampon ianya Allah bagi ureuëng nyang seumayang dan bagi dua ibu bapa jih, in kana mu'minaini, apabila adalah keduanya mukmin. Geutanyoe kadang-kadang ngon taseumayang taraweh malam nyang keudua ka tameudoa keu ureuëng syiek secara tak langsung. Allah Taala geupeuamphon dosa dua ureuëng syik geutanyoe seandai jih beriman. Lam kubu gobnyan ideh teungoh geuadeueb, lam kubu teungoh geuseksa, sehingga lé geutanyoe taseumayang taraweh malam keudua, meutamah phui ureuëng syik geutanyoe, ka geupeuamphon dosa oleh Allah. Pakon cit ladôm syedara dan syedari geutanyoe han jitem, hana jitu'oh keuleubihan-keuleubihan. Keuleubihan nyoe meurupakan asoe daripada hadis. Hana lôn baca lafai hadis lé, lôn baca tujuan mantong. Keumudian taseumayang pada malam nyang keulhée, geupeuamphon. Pada malam nyang keulhée taseumayang lé geutanyoe, yunadi, geuhôi oleh malaikat daripada bawah arasy, nyang bahwa isinah peurmulaan amal. Nyoe buku barô lé geutanyoe. Nyang ka u likot, ghafarallah ma taqaddama min dzambih. Nyang dosa nyang ka u likot geupeuamphon oleh Allah. Nyoe inoe keudeh buku barô lé geutanyoe. Nyan meunyoe na tapuasa lé geutanyoe, taseumayang taraweh malam Minggu, nyan ék malam Minggu keu buku barô, nyang u likot ghafara. Geupeuamphon oleh Allah ma taqaddama min dzambih. Keumudian taseumayang lé geutanyoe taraweh pada malam nyang keupeuet. Nyoe geubri pahala lagée geutanyoe tabaca Taurat, Injil, dan Zabur, dan Furqan. Lagée seolah-olah taseumayang taraweh 20 rakaat pada malam nyang keupeuet, ka lheueh tabaca Injil sigoe tamat, ka lheueh tabaca kitab Zabur sigoe tamat, ka lheueh tabaca Taurat sigoe tamat, ka lheueh tabaca Quran nyang bahwa sigoe tamat. Dubnan Allah menyediakan pahala kepada ureuëng nyang laksanakan salat taraweh pada malam nyang keupeuet. Maka bahagialah syedara dan syedari ulôn tuan, mak, ayah, adoe, abang nyang na talaksanakan taraweh beuklam lé geutanyoe. Nyoe ka na pahala nyang seudemikian bak geutanyoe mandum. Nyoe untuk malam seulanjut jih malam singoh, enteuk malam nyang bahwa malam keulimong. Sibarangkasoe seumayang taraweh malam keulimong geubri pahala oleh Allah, mislu man shalla fil Masjidil Haram wal Masjid Madinah wal Masjidil Aqsa. Sibarangkasoe nyang seumayang taraweh malam nyang keulimong, bék salah ulôn tuan, enteuk malam. Nyoe geubri pahala keu jih lagée ureuëng ka seumayang dalam Masjidil Haram. Hana tajak u Makkah, geutanyoe itôb Makkah jinoe hana ureuëng jak keudeh. Tapi deungon taseumayang taraweh enteuk malam-malam keulimong, seolah-olah geutanyoe inoe di Muka Gajah taseumayang, ka pahala jih lagée ureuëng nyang seumayang nyang na dalam Masjidil Haram. Ka geujok pahala oleh Allah lagée ureuëng seumayang nyang na lam Madinah. Ka geujok pahala oleh Allah lagée ureuëng seumayang dalam Masjid Aqsa jinoe nyang teungoh meureubot ureuëng Palestina deungon Israel. Kareuna seumeujid ateueh donya lhée boh nyang paleng mulia. Nyang peurtama Masjid Makkah, saboh taseumayang meureutôh ribée geubalah oleh Allah. Taseumayang lam Masjid Madinah, saboh taseumayang, nyang buat 500 ribée geubalah saboh rakaat taseumayang. Hana mungken lé geutanyoe tajak keudeh. Ureuëng Arab ka jeuet keuleubihan iseumayang dalam Masjidil Haram. Ureuëng Madinah iseumayang lam Masjid Madinah. Ureuëng nyang toh Masjid Aqsa iseumayang ideh. Geutanyoe hana mungken nyoe pat di Muka Gajah taduek. Tapi Allah geubri cit hak keupada geutanyoe. Deungon taseumayang taraweh pada malam nyang keulimong, hana taseumayang di Haram geutanyoe tateupat hana, tapi ka geujok pahala uleh Allah. Hana taseumayang u Madinah, di Madinah meusigoe pih, tadeungoe-deungoe mantong lé geutanyoe. Kareuna nyang watée taseumayang enteuk malam ka geujok pahala lagée taseumayang Masjid Madinah. Nyan lhée boh masjid nyang paleng mulia di ateueh donya, nyang laén saban mandum. Nyoe keuh jeuet geutanyoe bék beu-o buet nyang ka geuyue uleh Allah. Boh peurintah nyan wajéb nyang musti tapeugét. Boh buet nyan geuyue sunat, asai tapeugét, Allah teutab nyang buat geuboh nilai geujok hak peugét teuh nyang luar biasa uleh Allah. Nyan teuk malam bék tatinggai. Oh, kadang-kadang kiban cara bati nyoe ilôn kheun mi. Enteuk malam reuncana lôn nak seumayang, enteuk lheueh uroe ka troh jamé. Ai malam nyoe jinoe na heuet troh jamé nyan Allah nyang jok. Nyan pahala pun Allah nyang janji asai heuet lam até beuna. Bék watée teugah, hana jak, watée troh jamé na heuet kujak, nyan han mungken geubi. Ya, yoh teugah tapakai beuet han geutem, óh sakét, geucunggok-cunggok keuneuk jak beuet, nyan hana mungken. Nyang keujeuet geutanyoe watée teugah taibadah, watée sakét hana taibadah lé, tapi Allah geubi pahala lagée pahala yoh taibadah yoh teugah. Nyoe nyang peureulée. Jinoe geutanyoe suboh tajak beurjamaah, seumayang taraweh tajak beurjamaah, sehingga óh ka tuha geutanyoe mandum, han ék tajak lé. Han ék tajak kareuna ka udhur. Nyoe geubi pahala lagée pahala ureuëng jak laén. Nyoe nyang peunteng. Keureuja peugawai óh tuha ibi pasiun, Allah geujok cit. Tapi beuna keureuja yoh muda mah hana ibi pasiun óh tuha. Lagée ampông geuduek-duek mantong keudroe geunoe ka lheueh keureuja yoh muda. Nyan geutanyoe peureulée singoh. Watée ka taéh sidroe watée, keunoe, keudeh. Han ék tajak u seumeujid, han ék tajak bak Samadiyah, han ék tajak nyang bawa bak wirid Yasin. Tapi yoh muda hana tinggai lé geutanyoe tajak. Nyang geupeugah dalam saboh kitab ka tuwoe ulôn tuan, geujok pahala keu ureuëng nyan, watée tuha, watée han ék jak lé, saban lagée na jipeubuet. Nyang geujok pasiun uleh Allah. Tapi meunyoe muda hana teubiak, óh tuha hana ibi pasiun. Keu hana pernah ibi pasiun keu ureuëng tang guru meusidroe. Hana ibi, pakon hana bakti keu negara. Yoh mantong muda, han ibi pasiun. Nyoe meunan cit peue nyang geuyue lé Allah, yoh mantong muda han tapeugét. Óh ka tuha ka teuéh geutanyoe, heuet taneuk jak beuet, han geubi. Nyan dalam suatu kitab ka tuwoe ulôn tuan baca, lagée nyan nyang bahwa, maka mari ulée geutanyoe mandum peureulée pasiun óh tuha, gob jamaah, geutanyoe taéh i rumoh, kana tuha jak lé, 27 geubi pahala, peugét yoh muda ilée. Yoh muda jak pat Samadiyah beuna geutanyoe, pat wirid Yasin beuna geutanyoe, buet-buet gét beuna geutanyoe, nyan óh tuha teuh han ék tajak lé, nilai tapeugét nyan lagée nyan geujok. Nyan ban lé Allah Subhanahu wa Taala geubi keupada geutanyoe. Nyan pahala bagi ureuëng nyang seumayang taraweh nyang bahwa eunteuk malam. Dan pada malam nyang keunam, geubi oleh Allah Subhanahu wa Taala pahala siman nyang ditawah deungon Baitul Ma'mur. Dan